Жилой комплекс Сенсата Сити, друзья. Вы, наверное, видели. В новостях здесь недавно кипиш был. Жители жилого комплекса в Алматы утверждают, что застройщик не выполняет свои обязательства и нарушает их права. Ну и мне в дайрект многих писали, просили сделать обзор. Ой, бай, здесь все плохо. Кто-то говорит, керемет, мне здесь все нравится. Поэтому мы приехали сделать обзор. Так что кет. Жилой комплекс Сенсата Сити находится в Алматы, в микрорайоне Шугла. Это Наурузбайский район на пересечении улиц Сабденова и Алатау. Рядом, кстати, есть школа, гимназия 174 и городская поликлиника 36. Жилой комплекс состоит из 15 корпусов по 12 этажей комфорт-класса. Видеодомофон, Hikvision, шлагбаумы, это Кейм, итальянские шлагбаумы. Не самые дорогие, но не самые дешевые, то есть пойдет. Вот. Салем et себе. Қалайсыздар? Я кинотсерваторымыз ғой. Жоқ, қалпың айтам. Здесь вот газона практически уже нет, его все вытоптали. А почему? Потому что здесь паркуются машины, а здесь вот тротуарная дорога почему-то кончается. Нужно было ее до конца вот так продлить, тогда бы и газон не пострадал бы. Вы же не любите, когда все хорошо, надо что-то, обязательно надо все обхаять. Ну вот этот вот момент вдоль парковки, вот здесь можно было бы посадить газон, было бы красиво. Но это на самом деле недорого, тем более, то есть квадратура здесь вроде небольшая. И можно было бы здесь благоустройство сделать, посадить газон. Или хотя бы деревья. Баскетбольная площадка с резиновым покрытием. Давайте пойдем посмотрим, сразу зайдем. Посередине сетку еще установили, чтобы в волейбол, да, играть. Пока резина здесь еще живет, то есть пока еще в нормальном состоянии. Видать, баскетбол здесь не играет. Вот она, футбольная площадка с искусственным покрытием, искусственный газон. В принципе, он пока еще нормальный, еще живой. Но обычно ее дети прям очень быстро убивают. Там обычно хватает 2-3 года. Мне уже жилновато. Я вот, честно говоря, ни в одном ЖК еще не видел, чтобы вот такой вот газон был, и он был долго жил. То есть здесь пока еще нормально. Ну, на следующий год посмотрим, как будет еще. По благоустройству сразу пройдемся, да? Здесь у нас вот такие беседочки стоят, скамейки с козырьками. Обычные скамейки, неплохие скамейки, но вот именно вот лакокрасочная, видать, совсем плохое. То есть ее обычно сушат хорошенько, и когда хороший лак, хорошую краску применяет, она дольше стоит. Здесь она уже, видите, уже убитая, ее надо красить, а само железо, вот это вот все, это неплохое. Вот так по периметру, видите, у каждого подъезда по одной лавочке, это хорошо. Есть вот такие вот беседочки с урной, ну, типа курилка, я так понял. Ну и детские площадки. Воркаут-зона, турники, брусья. Таких уже механических тренажеров я здесь не вижу. Возможно, она на другой зоне. Здесь у нас уже идет детская площадка. Так, это вот, смотрите, уже с нашим орнаментом. Вот, меня всегда интересовало, почему наши казахстар не детские площадки прям в большом количестве. Есть кто делает, но мало кто прям в большом количестве прям производственной мощности прям набирает. Вот такое можно же сделать. Но уже харандер, но уже все, салам алейкум. Уже жылынып кетті. Это у нас получается Россия Романо называется. Неплохой, кстати, вот по дизайну он от Ксила отличается. Вот осындай бізге негізі осындай детский площадкалар шығаратын Қазақстанда осындай бір керемет бір завод шықса керемет болушы еді. Так, песочница без песка салып қойса болады ғой. Это же недорого. И вот такие балансиры. Вот здесь уже немножко пустовато. То есть можно было еще какую-нибудь качельку сюда воткнуть. Қай жерде? Ага. Уже сынып жатыр ма? Ой, налар қалай? Нет, нормально. У каждого подъезда есть лавочки, есть вот такие вот парковочные места для велосипедов. Деревья как бы есть, вот такие сосны посадили, в принципе, они по высоте нормальные. Сколько они там? 4 метра, 3-4-метровые. Ну, в общем-то, все. То есть обычные есть деревья. Елок побольше, конечно, но это, конечно, дорого. А так, в принципе, то есть везде газон лежит. Я вот заметил, в некоторых дворах он пострижен, а в некоторых дворах он, то есть, уже оброс. Сейчас вот у нас получается ноябрь, все зелено, газон зеленый, но уже не пострижен. Нам бәрін қырқып әдемілеп қойса болатын еді. Средняя цена на вторичке в ЖК Сенсата Сити за 1 квадратный метр составляет 600-650 тысяч тенге. Газон не постригли, арамшып өсіп, сарғайып, уже тұқым жіберіп қойды уже, то есть и в следующем году его еще больше будет.
Изначально планировали сделать обзор на реконструкцию Акимата, но пока что не получилось договориться, переговоры все еще идут. А пока подпишитесь, поставьте лайк, напишите комментарий, я буду очень рад. Видеодомофон, получается, есть, Hikvision, есть сразу такая навигация по квартирам, что такое, на каком этаже. Стены уже запинаны, все заляпаны, к сожалению. По дереву такой панельку сделали, но вот эту обшивку уже пора бы убирать. Она прям так стоит. Все это некрасиво, пора бы уже убрать. То есть 2 года как в эксплуатацию дом сдан. Сенсата Сити. Вот здесь вот, я так думаю, наверное, типа колясочная, наверное, дети велики загоняют, скорее всего. Ну, раз такого отдельного здесь помещения нету. Вот опять же вот навигация по лифтам. На каждом этаже получается 1, 2, 3, 4, 5 квартир. Все здесь правильно сделано. Ну, то есть это же надо просто почистить, нормально сделать и все. А так, смотрите, это, ну, не очень же красиво это смотрится. Не ужас. Ну, это же жители сами же. Надо все-таки беречь свой дом, я так думаю. Давайте лифт курить. Но вот опять, что ж, если обшивку все сделано, ну вот это надо уже пора убирать же, это все стоит до конца. Как мы, помните, в детстве телевизорный пульт, там где 5 в пакете держали же, вот здесь так же. -1 есть, вроде здесь паркинга нет, но есть -1. Так, это что у нас за лифты, не могу понять, вроде корейские. Все так заляпано, прям. Ну, то есть это же, скорее всего, жители, люди, которые здесь живут. Хотя дом практически новый, сколько там. Светильники тоже, то есть обычные, ничего такого. Опять же, обратите внимание, везде вот эти все стены обшорканные прям по жесткому. Я не знаю, это прям так плохо эксплуатируют. Вот как можно здесь прийти и царапать, я не знаю. Ну и, видать, сама краска такая, ну, дешевая. Потому что, ну, она везде. Прям посмотри, везде она прям отлупляется, везде она в царапинах. Номер. Ё-моё. Ну это явно, то есть, здесь, видать, что-то протекло. Да, знаете, протекло, вот сондай проблема бүкіл подъездерде көп жерде. Я хотела что сказать. 1,5 мың квартира бар ғой мына жерде, 3 очередьте 1,5 мыңнан аса квартира бар. 900 орын беріледі примерно, 700-900 деп сондай есептелген. Это по документации положено солай өзі, да, регламенті бойынша. Енді 1 жыл өткеннен кейін выясняется, 400 бір нәрсе орын бар. Представляете? Потом застройки шығып, айғайласып қырылсақ, олар деген, ой, біз салып береміз деп, мына мектептің орнына негізі қазір застройщик мына жерден частный школа. Я, көрдіңіз ба, жаңа жанында мектеп салынады, үшеу бітпеген. Ол жер полный парковкаға берілу керек болған. Халықты алдап, сатып, продажа біткеннен кейін, сол жерге өздері Сенсата Сити өздері мектеп салғанда, и соны біз шулағаннан кейін ар шетін беріп жатыр. Но, опять же, ол 900-ге жетпейді біріншіден, екіншіден генпроект бойынша урбанистика нақты айтты. Застройщик красный линия екенін біліп тұрып салды. Сами разбирайтесь деп тұр. Иә, үйді. Парковочное место ғой, получается, на 3-ші очередьтің ар шетінде почти бір 100 орынға жуық жер, скоро Ұлықбек өтетін болса алады да, и біз даже мынау 400 бір нәрсе орыннан дайырламыз. То есть мына жақтан Ұлықбек өтеді, жоғары жақтан, мына жақтан Сабденовадан тағы бір көше өтеді, сонда сквозной болады. И не закрытый двор почти получается. То есть қалтадан қағылып отырық. Ертең біз мынаны сатсақ та комфорт класс ретінде өтпейді, допустим. Екінші проблема, вообще некачественный терезелер орнатылған. Неше камера терезеде болды? Біреулік болды, менде кухняда ауыстырды кейін застройщик, однокамерный, 2-ге застройщик поменял? Поменял, но не всем. Айтайын, айғайлап, шулап, заявление жазғандардың көбісін ауыстырды. Одан бері 1 жыл өтті, мен ровно 1 жыл өтті. Әлі 30% адам терезесіз үйілдеп отыр.
Между прочим, менде де 30% біткен жоқ. Осы створканы полный ауыстырды, потом мына штапетиктерін бәрін ауыстырғаннан кейін более-менее болды. Ал қалған міне 30% дегенім осы. Көрдіңіз бе? Ну да, это однокамерные же стекла. А здесь уже 2 камеры поставили, да? Здесь камерасын білмеймін, мынау негізі, қараңызшы, мынау негізі біреу-ақ стекло болған аршетінде. Соны ауыстырып берді. Но қараңыз, мынандай качестволармен мыналардың бәрін ауыстырған кезде еще ішіндегі терезелері жетпейтін қысқа болып шықты. Мысалы, арғы терезеде менде сондай болды. Соны олар, мен акт жасатқыздым. Акт жасайсыңдар, дефект ретінде, потом мен я как докажу деп көрсетіп суретке түсіріп. И акт жасағаннан кейін мен әні жасаймыз, мен ровно 1 жылдан асты. Әлі жасап берген жоқ. Полотенцесушительдердің бәрін өткенде қатты қосып жергенде мен мынандай су ақты. Мен қазір өшіріп тастадым. Почему? Потому что не опасно, өткенде потоп болды ғой, білесіз ба? Потоп болғанда су міне жерге келді. Ну, такой дешевенький китайский. 1 жыл қоспай келді да. И осы жерге біз журналистерді шақырам дегенде бірден қосқан кезде напор болды ма? Өйткені в чат написали, вот 8 часов где-то написали, бәріміздің полотенцесушителіміз істеп қапты, это вообще жаңалық қой деп бәрі жазып бастады. И где-то через 3 часа айғайлап чатқа жаза бастады. 6-шы этаждан, жоғарыдан төменге дейін потоп болып жатыр. Потоп пошел, можно было закрыть же воду и все. Закрыть болғанда жоқ қой, біз звондадық қой басшылықтардың бәріне. Ана квартираның егесін таппағанда 2 сағат өтіп кеткен, потом оны тапқанда ол мен Шымкенттемін деген, дежурный сантехниктер жоқ, как всегда. РСЖ-ның ақшасын полный біз уже сұрап келе жатырмыз. Примерно есептегенде 11 миллионнан аса төленеді екен, 1,5 мың квартираға әр айда 11 миллионнан аса чисто қалады, без налога, без ничего. Сонда олмен мына жерде президентский парк жасауға болады. Ешқандай ремонт жүрмейді, это однозначно, шаршадым оны айтып ше. Хотя каждый месяц салады. Элементарно дворник, техничка деген нәрселер, техперсоналдар жоқ почти. То есть просто управляющийлар бар, сосын ПЦН, охрана бойынша, кешеде охрананың біреудің ақшасын бермеген кейін бізге тұрғындарға келіп попросить кейін Тоқаевқа хат жаздық, прокуратураға, антикор, урбанистикаға біз жазған кезде олар айтты, жоқ, бәрі нормально, застройщик нормально салған деді. А когда уже журналистерді шақырып айғай-шу шығарған кезде, они нагло подтверждают, что я застройщиктер білген, сөйтіп красный линиядан салып отқан деп, сөйтіп айтып отыр да. И біз шок болдық. Они же письмада бізге олай көрсеткен жоқ қой деп. Ну, по идее, вроде чисто, все нормально же. Ну, по обслуживанию, по благоустройству. Это потому, что последний раз осыдан 2 апта бұрын Тасболат келді. Полный бәрі, мен түсінуім бойынша осы полный Алматы Синсатаның бастығы. Просто видите, учитывая, что, мысалы, ақыр открытый двор болатын болса, бұндай болып та, сквозной көшелер түсетін болса, застройщик алдамаған болса, мен бұндай ақшаға лучше ремонтмен 2 комната аласылатын едім да, допустим, мысалы да, оны да ойлану керек. Өйткені ол, конечно, мои проблемы, менің выборым, мен алданған, мен кінәлімін. Бәрбірде бізде брошюрка берілді қолымызға. Сол жерде бәрі жазылды, даже на почтовый ящиктерге дейін қойылған брошюркада, допустим. А потом, когда мы просили, почтовый ящик не қоймай айтсарсек, нет, не будет, ақша жоқ оған дейді да. Сендер мені көрсеттіңдер, нет, это неофициально, да, мы рекламе указывали дейді. Сол сияқты болып тұр ғой, парковка бар, бәрі жеткілікті, закрытый двор деді да. Мына жерде көз алдымда 2 бала қағылды. Қашан? Осы жылы ма? Осы жылы біреусі бірінші детскийға доставили, за ЧМТ, закрытый черепно-мозговой травма. Мына жерде 20 мен жүру керек қой. По ТУГИСу даже немен бойынша көрсетіп тұрады. Жоқ, 40 пен кәдімгілер. Ну, это уже водители надо. Водители ғой, бірақ бізде закрытый двор ғой, біз ақша төлеп отырып қой. Охрана деген кірген кезде предупреждать ету керек. Мына жерге жаңағы жолдың көрсеткіштері қойылу керек, пешеход жасалу керек, дұрыс па? Оны біз сұрап жатырмыз ғой, вот именно. Ондай болмас, ертең сондай болады, қояйыңдар деп. Мына жерде көз алдымда гильза ма, оқ. Сондай атысты бір 2 жас бала да, қатты төбелестеме ойынып кеттім, қарасам айғай-шу отыр, видеоға түсіріп алдым. Оқ қайда? Тимеймін. Оқ қай жерде жатыр? Мына оқ атылды. Алдында бізде ОПГ-лар ұстаған осы жерде, боп келіп, ол болды жазда.
ана случай осы недавно болды. Енді оның бәрі бізде пациент суткамен отырады қыздар, охрана отырды вроде, но қаралу керек қой. Жаздық. Бірінші осы бір жыл бойы қатты күттік, одан застройщиктің бастықтарымен кездестік, обещать еттім, мынандай қылып ештеңе жасалған жоқ. Үшінші СМИді шақырдық, міне СМИде шулатты, қалды. Потом төртінші мәселе, қазір акиматқа барамыз. Біз айтып отырмыз қазір, хотя бы, хорошо, 8-6 жылдан отқан ипотекада жарайды, біз сатпай кетпейміз ертең бәрібір. Но хотя бы осы жерден алатын или сенсацияға алатын адамдар ұрынбасын. Хотя бы халық. Потом кейбіреулер бізге даже тұрғындар қарсы шығып жатыр. Бізде уже екінші группа пайда болды. Көбісі мына жерде ақшалар болар, котлованнан алып тастаған, миларын қатырмайды, квартираға беріп тастаған. Сендер бізге антиреклама жасап жатсыңдар. Неге сендер үйтіп сен сататын атын шығарып жатсыңдар? Мен айттым, сен ертең біреуге сатқанда ұялмай сатасың ба осыны? Алдап. Олар чатқа кірмейді да, басында қатырмайды, СМИге седе шықпайды, миларын қатырмайды. А те, которые өздері ақшалармен тірнектеп жинап алғандар, енді олардың іші ашып жатыр. Біздің райондағы ең комфорт деп енді осы жерден алып отырмыз ғой. Үй негізі ұнайды, үйдің сапасы несі ұнады. Біз енді мына угловой жақтамыз, енді көбінесе угловой суық болады дейді ғой. Жоқ, суық емес, біздікі ыстық, бізге ұнайды. Бірақ енді КСК жұмыс істемейді. Не тазалық жағынан болсын, жаңағы просто мына холодный балкон өзім жуудың өзі бұл кісілерге білмеймін неге қиындау әйтеуір. Клининг ауысты, тағы да басқа біреуді алып келді. Білмеймін енді қалай шешетінімізді, тағы да осы КСК-мен сөйлесіп жатырмыз, енді алмастыру керек деп. И мына охрана жағынан тоже біз айтамыз, көбінесе бізге обход жасап, мына территорияны шлагбаумның қасында машина тұрмаса екен дейміз, немесе коляскамен өтетін жолда тұрмаса екен дейміз. Соның бәрін қадағаласа дейміз, енді комфорт болғаннан кейін безопасность қой енді. Ертең скорый келсе де, мысалы, бізге енді көбінесе бала-шаға, енді өзіңіз көріп тұрсыз, 12 этаж кіргеніне ыңғайлы болу керек та, шлагбаумнан всегда доступ болу керек. Сол жағын қадағаласа дейміз. Мына сенсация сервистің жаңағы үлкен бастықтарын шақырғанбыз, бір емес бірнеше рет осы көп минустарын исправить етсін деп. Подвалға түскенде де жаңағы шамдары бәрі жанып тұрса екен, таза болса екен деп бәрін сұраймыз. Енді пока ответ письменно беріп, өздерінше график қойып қойған, енді пока енді көріп тұрған жоқпыз ол жағынан. Негізі құрылысшы үйдің өзі қалай сізге? Үйдің өзі терезелер қалай? Бізден терезеде бірінші очередь болғаннан кейін ба, мен терезеден енді жаман деп айтпаймын. Өзіме ұнайды, терезе мықты жабылады, бірақ суық ұрмайды. Білмеймін, біздің квартирада ғана солай ма, бірақ сысып тұр. Бізде қазір үйде отопление қосылғанмен бәрін өшіріп тастадық. Енді өзіміздің жеке өзіміздің. Үйдің іші ыстық. Полотенцесушителер қалай, су біз оны ақты, оны басында тексермеген, потопта болды, кейіннен қостық, бірақ потоптан кейін біз уже рисковать еткіміз келген жоқ. Өшіріп тастадық. Парковка жайлы? Парковка симайды. Блин, балдарым ұйықтап жатыр да. Но они хотят поднять на машинаны көтеріп шығара салмақшыма, сонда мен осы машиналар үшін ана 2 машина страдать еткен үшін ұйықтамай тұрмын. Смотрите, что они делают. Кадрлар. Ана машина задевать еткен, мына машина задевать еткен. Нет. Почтовый ящиктер болу керек, бізде бар. Сізде бар, бізде почтовый ящик бар. Енді басқа очередьтерде жоқ деп жатыр, көрмедім, бірақ бізде бар енді, әйтеуір соған шүкір, әйтеуір бар. Сіздердікі негізі мынау бірінші очередь? Иә, мынау бірінші очередь, оны 22 жылдың басында алдық қой біз. Так, ну вот вы видели, да, допустим, человек взял в первой очереди, у нее все классно, все замечательно, она рада, ей все нравится, ну, кроме сервиса, да. Я не знаю, как здесь, но в основном есть такой совет, кто будет покупать квартиры. В основном есть такая хитрость у застройщиков. Они, когда первую очередь делают, она же такая показная, же первая очередь всегда делается классно, с хорошими материалами, на совесть, все классно. А потом уже на второй, на третьей, на четвертой очереди начинает там уже где-то экономить. Вот на это обратите внимание, поэтому всегда старайтесь покупать квартиру в первой очереди. Да, вот она, воркаут-зона уже с тренажерами. Вот такой вот островок сделали неплохо. Производство Романо, опять же, это все Романо, короче. Мне кажется, оно не работает, слишком легкое. Нормально, окей. Нет, это работает нормально. На. Сіз осында тұрасыз ба?
Как вы давно здесь живете? Нравится ли вам? Мне очень нравится. Ага. Здесь у нас все хорошо. Обслуживание тоже на высшем уровне. Ага. Да? А вы в Ага. каком, получается... 9-й корпус, вот. 9-й корпус, Ага. это вторая, третья очередь? Вторая очередь. Вторая Ага. очередь, да? И Еще всё? иногда сидельный играет. Учебный. Да? Учебная. Это пожарная часть. Ну вот видите, неоднозначно. То есть. Кстати, я забыл спросить, а как у вас окна как? Не дует? Нет. Нормально, да? Нет, вот у нас у соседей дуло, а вот они вот пошли, обратились, Ага. сразу отремонтировали. Кто-то говорит, блин, классно, все нравится. Да, есть типа такие проблемы были, но типа устраняется. Кто-то говорит, все плохо. Такой неоднозначно ЖК. Мне, то есть, на первый взгляд, здесь все вроде бы неплохо. Вот там фасад. Ну, мне вот интересно, не слишком ли часто вот этих клипсов понаставляли, потому что чуть-чуть вид, конечно, портит, но для безопасности, наверное, руганго от души, короче, чтобы ничего с ним не случилось. Потому что вот так, профиль, шаг профиля здесь, видать, видите, вот сколько здесь, 50 сантиметров, он чуть-чуть, мне кажется, можно было больше, по 60, по 70 такой шаг сделать. Окей, ну ладно, это дело фасадчиков. Главное, все стоит вроде, все нормально. Так, это вот у нас улица, вдоль улицы вот так ели посадили, сосна. Вот выше почему-то нету. Опять же, да, это, скорее всего, вот это вот, скорее всего, это вот первая очередь. И вот что случается во второй очереди. Там уже ничего нету. Там уже сэкономили, скорее всего. Ну, неохота наговаривать, но как есть, говорю. Или, может, и так Химат уже посадил, да, потому что Анкарадр. И с этой стороны тоже посадили. Или заставили. Ну, что я еще заметил, да, по данному ЖК очень мало коммерции, на самом деле. Не знаю, то есть здесь вот магазин стоит, там в том углу один магазин, то, что я видел. По мне, то есть здесь 1500 квадратов, когда здесь заселится, это уже на самом деле мало. Можно было сделать побольше. Это раз. Второй момент, я не знаю, в чем прикол, они нумерацию блоков начинают с нулевого. Может, кто-то знает, напишите в комментариях, кстати. Ну, вот он, второй магазин. Плохо или хорошо, не знаю, по мне, кажется, маловато. То есть можно было еще пару магазинчиков, возможно, нужно. Кафе, рестораны, если бы здесь было бы, тоже неплохо. Я так думаю. Химчистка нужна, да, чтобы куда-то не ездить. То есть здесь закрытый двор, и люди, чтобы здесь жили, никуда не ехали. По озеленению, нормально, в принципе. То есть не вау, конечно, но нормально. То есть для комфорт-класса, я думаю, неплохо. Кстати, обратите внимание, здесь уже люлька висит. Какие-то ремонтные работы здесь идут. Вот они, прям линия меняется. А вообще по фасаду, то есть здесь фиброцементные плиты, понятно, они сейчас везде, в принципе. Но здесь, допустим, если сравнить с терракотой, оно здесь нормально. То есть 2 года дом в эксплуатацию как сдан. В принципе, везде все нормально. То есть неплохо. Фасад сделан хорошо. 10-й корпус. Обратите внимание, почему-то нету козырьков. Хотя они должны быть, почему-то их нету. Здесь, допустим, люди жалуются на сервисную компанию. Замечания есть, мы работаем над устранением них. Ранее в какой-то момент управляющая компания допустила скопление такого, как говорится, небольшого, может, большого количества замечаний. В нашей компании есть замечательное приложение Sensata Service, где благодаря нее можно поднять все неотработанные заявки. И вот все, что накопилось, сейчас реализация, задача до конца года все заявки закрыть. Здесь, говорят, еще дорога будет проходить, да, Акимат? Вот второй вопрос, когда вы сказали насчет парковки. Жилой комплекс, здесь у нас 1500 квартир. И на данный момент больше, не знаю, можем сходить вместе пересчитать, чтобы этот вопрос раз и навсегда закрыть. 700-850 парковочных мест. 700? Да, мы сделали дополнительную парковку, как вот мы рядом здесь находимся, можете увидеть. То есть вокруг всего жилого комплекса, и вот на данной стоянке. Внутри комплекса около 400 парковочных мест, и здесь тоже, дополнительно 400, да? Да, итого около 800. Был в этом году, кажется, в феврале либо в марте выпущен новый ПДП города. Да. И вот там было показано, что вот эта улица будет дальше пробиваться в перспективе развития города. Поэтому у многих жителей, как говорится, такое, как это так, что вот через мой жилой комплекс проходила улица. Поэтому я жду ответ от
ответственных, как говорится, отделов города, которым, чтобы они предоставили, когда эта концепция или идея была принята в городском совете, либо отделом урбанистики, чтобы людям, во-первых, показать, что застройщик не был в курсе. Ну вот этого. когда, то есть, проект принимался, Когда- то есть у акимата брали разрешение на Всё строительство, верно, да? Это было же согласовано, да? Это все было согласовано, есть генплан, и на генплане можете увидеть этот эскизный проект, я вам тоже отдам, что там нету на ситуационной схеме улиц, вот, которых сейчас отдел урбанистики и по плану развития города пробивает. Мы хотим от акимата получить проектное решение, то есть как это будет делаться. И с этого уже исходить, да? Да, исходить от того, что они у нас заберут 5 метров, или 6 метров, или 10 метров. То есть мы потеряем, зная там по расстановке, которую я вам покажу, там можно будет посмотреть, сколько мы теряем мест, 50, 100, 200. И исходя из этого будем просить в акимате разработать проектное решение, чтобы не было ущерб жителям жилого комплекса Сенсата-Сити. И вопрос по окнам. На окна прям сильно жалуются некоторые жители. Однозначного такого ответа нет. Я могу только сказать, какие приняты решения. От застройщика сейчас у нас здесь на комплексе есть 5 компаний подрядных, которые приходят вместе с нашим инженером по гарантийному сервису. Они так проверяют, дефектуют причину. Если это связано с потерей геометрии окна, либо с низким качеством материалов, эти материалы заказчик полностью все меняет. Если же связано с каким-то физическим износом, то есть это все в дефекте указывается. Ну, то есть, если гарантийный случай, то вы обязательно Все верно, это да, поменять, застройщик все это меняет. Ага. И А вы, соответственно, уже на подрядчиков, то есть, даете, да? У них есть же гарантийные обязательства перед вами? 5 компаний отдельно приглашены от застройщика, Мгм. чтобы ускорить и не выяснять вот эти юридические стороны по ущербу и всему прочему. Эти 5 компаний устраняют, а уже застройщик будет выставлять данные претензии тем подрядчикам, которые выполняли данную работу. Мгм. Вот здесь что здесь строится? Здесь у нас строится административное здание. Это ваше то есть, здание будет, да? Или к вам не имеет отношения? Это здание входит в комплекс состав данного комплекса. Ага. Дальнейшую его судьбу будет оно сдано в аренду, скорее всего, как То любое есть как торговое помещение. помещение, да? Да, будут сдаваться в аренду. Ага, окей. И я еще видел, люльки у вас на некоторых, то есть, пятнах висят, то есть где-то разломы пошли, да, по фасаду? Есть определенная доля процентов во всех строительных материалах, когда попадается брак, либо Да. материал себя, под воздействием окружающей среды теряет цвет, либо пускаются у него трещинки, паутинки. Тем более мы живем в сейсмоопасной зоне. Без этого никак. Да, для того, чтобы исключить моменты падения и там, не дай бог, кто-то пострадает, мы приняли решение с застройщиком о замене данных плит. Ну что, давайте подытожим. Вот такой вот обзор получился. По мне, вроде бы неплохо. Есть, конечно, нюансы. В принципе, они в каждом жилом комплексе имеются. Без этого никак. Будем надеяться, что они сервисные компании устранить, будут работать лучше, чтобы жители были довольны. Я, конечно, застройщиков понимаю. Они складывают свои деньги. Понимаю жителей, которые покупают эти квартиры. А тут бах, и то есть в этом году выходит акимат и говорит, здесь будет проходить новая дорога. Я очень надеюсь, что застройщики с акиматом придут к какому-то решению, как-то обойдут эту парковку. А так, в принципе, жилой комплекс неплохой. Понравился ли вам жилой комплекс, понравился ли вам обзор? Пишите комментарии, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал.